hk'a ceh kaꞈ. Southwest Nest, Southwest Airlines. Up in the sky now. Na co ngaˬ nyi k'oˆ to yaˇ k'aw hk'aˇ ma maˇ mawˬ laˇ. A co lo ngaˬ. ปีใหม่ครับ Take away my joy. Everything else, you just take it away. I-85 maˇ maˇ laˇ. ngaˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ. Okay, ngawˬ mehˍ Mary leh chehˇ ve tehꞈ. Mary chehˇ ve tehꞈ, come pick up us. Ngaˬ ve paw shiˍ k'oˆ htaˇ, teˇ chaw pa ha maˇ cawˇ law leh G'uiˬsha haꞈ sha te leh. A ve mehˆ shiˍ ngawˬ, mehˆ htaꞈ ngawˬ. K'awꞈ gaˇ ve mehˍ, North Carolina lo, summer lo Florida lo te teˇ pawˆ lehˬ, chi k'awꞈ gaˇ ve yaˇ miˇ laˇ shiˍ leh k'oˆ ve teˇ ma. Saˍ laꞈ ma chehˇ le dehꞈ laˇ leh a kaˇ bawˬ le hk'a dehꞈ yuˬ dawˬ a yaˇ. A viˉ paw shiˍ le, suhˍ hk'aˬ hpaˇ ceh k'awꞈ daˇ ve shiˍ leh htaˇ mvuhˇ miˬ teˇ hk'awꞈ k'ai ve ngaw shaˍ leh dawˇ chehˇ. Remember that's where we went off. Oh, this is the exit. Yeah, remember where we was waiting? Rev it up there. I got you. All right. Good. No, I'm okay. Okay, you're staying here for 4.4. Next exit is I-40, yeah. 16. So yeah, we're going back to 16. Chaˇ leh, highway maˇ k'awꞈ ve teˇ yanˇ. K'oˆ ve htaˇ meh htaꞈ. North Carolina lo k'awꞈ gaˇ ve meh. Awˬ to lo a giˉ chehˇ lo Florida lo giˉ laˬ leh to lo. Ngaˬ ve yehˬ lo k'awꞈ gaˇ ve meh. Ngaˬ ve hk'aˇ lo. Heh htiˇ le k'oˆ htaˇ heh htiˇ. A yoˬ k'oˆ htaˇ. Florida lo meh shaˍ teˇ hpaˍ chehˇ lo, Jessica hpaˇ giˉ laˬ ha leh yaˇ nyi awˬ to lo, North Carolina lo na yawˬ heh chehˇ lo k'awꞈ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ ve teˇ ve, k'awꞈ kaꞈ heˆ teˇ chaw maˇ gaˇ le gaˇ ve teˇ teˇ a oˬ. Maˇ gaˇ ve gaˇ ve teˇ teˇ a oˬ. Maˇ heˆ maˇ laˇ lawˬ. Maˇ neˇ nuˬ leh teˇ chehˇ maˇ caˇ maˇ caˇ caˇ. Kawꞈ kawꞈ te leh.